यस खेलमा सहभागी सवारहरू हुनुहुन्छ सिपाही हरिकुमारी गुरुङ, सिपाही शारदा केएम, सिपाही सरिता श्रेष्ठ। खुद्दा सवारले पहिलो जम्प सुरु गरिसकेको हुनुपर्नेछ। जम्प एरिनाभित्र गइसकेमा तथा बाधाहरू पार गरिरहेको समयमा यदि सवार घोडाबाट 5 मिटर बाहिर खस्न गएमा खेलबाट स्वत बाहिरिनेछ र निर्णायक टोलीले स्टार्ट पोइन्ट यसैगरी सो जम्पमा तेस्रो सवार हुनुहुन्छ क्याभलरी राइड, जसलाई ड्रिल राइड पनि भनिन्छ। सैनिक क्याभलरीले घोडचढी कलालाई अनुसरण गरेको हो। हाल विश्वभरि सैनिक क्याभलरीले यस खेललाई आफ्नो नियमित ड्रिलको रूपमा अपनाउँदै आइरहेको छ। And gentlemen, when a handler collapses due to sudden injury, the dog diligently starts to pump the heart of the handler, a technique of cardiopulmonary first aid treatment being displayed. Back in the 18th century, pony horses were used to deliver newspapers, postals, and different items across long distances. Of the event. The competitors will cross all the laid obstacles in respective order of numbering of the obstacles. यसैगरी अब तेस्रो चरणको चार्जर घोडा दौड सुरु हुन गइरहेको छ। यस वर्षको घोडे जात्रा समारोहमा नयाँ खेलको रूपमा समावेश गरिएको हो। Ladies and gentlemen, horseball is conducted between two teams of 4 members each, making a minimum of 3 passes between 3 different players of the team. धर्म आदर्श वाक्य रहेको श्री भैरव वाहन गुल्म विक्रम सम्वत 1940 मा म्युल ब्याट्रीको रूपमा स्थापना भएको थियो। विक्रम सम्वत 2060 वैशाख 8 गतेबाट भैरव वाहन गुल्म नामकरण भएको यस गुल्मले सैनिक डगहरूलाई आवश्यक तालिम प्रदान गरी अपरेसनल तथा अन्य समारोहहरू भैरव वाहन गुल्मको डगहरू एन्जल पुन्टी र पुन्टीद्वारा मञ्चको अगाडि स्वागतम तथा नेपालको झण्डा झण्डोत्तोलन हुनेछ भने केलीद्वारा फुलको गुच्छा अर्पण हुनेछ। पश्चिम कुनाबाट टागन घोडा दौड सञ्चालन हुनेछ। टागन घोडा दौडसँगै मञ्चको अगाडि डगबाट विभिन्न कलाहरू प्रदर्शन हुनेछन्। यस कलामा सहभागी ह्यान्डलरहरू र जसमा बाहिरी डगहरू अगाडिको हातले टेकेर बस्नेछन् र बीचको डगले सैनिक अभिवादन गर्नेछन्। यसैगरी अब 3 चरणमा चार्जर घोडा दौड प्रस्तुत हुनेछ। पहिलो चरणको चार्जर घोडा दौडमा 4 जना सवारहरू सहभागी हुनुहुन्छ। Ladies and gentlemen, now the first round of the event. सहभागी डगहरूबाट एक्सन ड्रिल भइरहेको छ। The dogs of Bhairav Vahan Company are demonstrating action drill at the moment. यसैगरी अब तेस्रो चरणको चार्जर घोडा दौड सुरु हुन गइरहेको छ। Ladies and gentlemen, the third and the final round of Charger horse race is about to begin. यसअघि सम्पन्न टाङ्गन भएको छ। यसैगरी दोस्रो चरणमा सयस अशोक राई द्वितीय र सयस हिमदोज मगर प्रथम हुन सफल हुनुभएको छ। दर्जाहरूले भाग लिनु भएको छ। Ladies and gentlemen, now we present a cycle race among the participants of Nepali army. यसैगरी डग सोमा यति बेलाको Round.
डगबाट विभिन्न कला प्रदर्शनको क्रममा यति बेला हातको इशाराबाट आज्ञाकारी प्रशिक्षणको प्रदर्शन भइरहेको छ। Ladies and gentlemen, basic obedience show is being demonstrated in the central forward part of the ground as a part. यसैगरी भर्खरै सम्पन्न चार्जर घोडा दौडको पहिलो चरणमा सिपाही नवराज बानिया द्वितीय हुनुभएको छ भने सिपाही राजकुमार खड्का प्रथम हुनुभएको छ। यसैगरी दोस्रो चरणमा सिपाही निर्मल विक द्वितीय हुनुभएको छ भने सिपाही उम्ब र तेस्रो चरणमा सिपाही ईश्वर अधिकारी द्वितीय र सिपाही सरिता श्रेष्ठ प्रथम हुनुभएको छ। आदरणीय उपस्थित महानुभावहरू, डगबाट यति बेला कला प्रदर्शनको क्रममा मञ्चको अगाडि मानिसले जस्तै डगले पनि प्राथमिक उपचार गर्न सक्छ भन्ने उदाहरण प्रस्तुत भइरहेको छ। Creating a scenario of providing first aid to his handler in the central forward part of the ground. Ladies and gentlemen, when a handler collapses due to sudden injury, the dog diligently starts to pump the heart of the handler, a technique of cardiopulmonary first aid treatment. Casper then calls out to others for help. Ladies and gentlemen, Kaylee, another Labrador breed dog, demonstrates a technique of keeping a wet bag भागमा केन्द्रित गराउन चाहन्छु जहाँ प्रस्तुत हुनेछ शो जम्प, जसमा पहिलो सवार हुनुहुन्छ to the central part of the ground where show jump is about to begin. The first participant of the show jump is Technical Warrant Officer First Govinda Bahadur Khadka, and the name of the participating horse is Langtang. यसैगरी सो जम्पमा दोस्रो सवार हुनुहुन्छ गैर सैनिक खेलाडी करण चौधरी घोडाको वर्षा। जम्प गर्न इन्कार गरेमा 4 अङ्क कट्टा गरिनेछ। निर्णायक टोलीले जनाउको घण्टी बजाएको 30 सेकेन्डभित्र सवारले पहिलो जम्प सुरु गरिसकेको हुनुपर्नेछ। जम्प एरिनाभित्र गइसकेपछि जम्पको अगाडि सर्कल बनाएमा रिफ्युज मानिनेछ र टाइम पेनाल्टी लाग्नेछ। यसैगरी कुनै पनि बाधाहरूमा 2 पटकभन्दा बढी घोडाले जान अस्वीकार गरेमा तथा बाधाहरू पार गरिरहेको समयमा यदि सवार घोडाबाट 5 मिटर बाहिर खस्न गएमा खेलबाट स्वत बाहिरिनेछ र निर्णायक टोलीले स्टार्ट पोइन्ट र लास्ट जम्पको ल्यान्डिङबाट अगाडि राखिएको फिनिसिङ पोइन्टमा समय लिनेछ। यसैगरी यस सो जम्पमा सबैभन्दा कम गल्ती र कम समयमा कोर्स पूरा गर्ने सवारलाई विजेता घोषित गरिनेछ। यसैगरी सो जम्पमा तेस्रो सवार हुनुहुन्छ जमदार जगदीश घिसिङ घोडा गणेश। The horse is Ganesh. Ladies and gentlemen, show jumping, also known as stadium jumping, is commonly seen at horse shows throughout the world, including the Olympics. The game is believed to have evolved from the skill of obstacle crossing while hunting on the horseback. Today, 10 obstacles are set at different distances and heights within the show jump arena. The competitors will cross all the laid obstacles in respective order of numbering of the obstacles. यसैगरी चौथो सवार हुनुहुन्छ जमदार राजेन्द्र थापा घोडा आकांक्षा।
Ladies and gentlemen, the fourth participant of Ladies and gentlemen, I would like to inform about the rules of the event. The competition requires the participants to complete the entire obstacle course without the poles in the obstacles dropping down. 4 marks will be deducted for each pole in case of a fall. The competitor has to start the jump within 30 seconds of the warning bell. If the horse circles in front of an obstacle before a jump, it would be taken as a refuse and time penalty will be given. If a horse denies to cross the obstacle for more than twice, or if the rider falls beyond 5 meters of the horse during a jump, the participant will be eliminated automatically. The winner of the show jump will be chosen among the riders who clear the entire obstacle course in shortest duration of time and with minimum penalties. आदरणीय उपस्थित महानुभाव यसैगरी छैटौं सवार हुनुहुन्छ हुद्दा रामकृष्ण अधिकारी घोडा कलिङ्गा। Of the ground. आदरणीय उपस्थित महानुभावहरू, सबैभन्दा पहिला बेलायतबाट सुरुवात भएको क्याभलरी राइड, जसलाई ड्रिल राइड पनि भनिन्छ, सैनिक क्याभलरीले घोडचढी कलालाई अनुशासित खेलको रूपमा विकसित गर्न तथा मनोरञ्जनको रूपमा यस खेलको विकास गरेको हो। हाल विश्वभरि सैनिक क्याभलरीले यस खेललाई आफ्नो नियमित ड्रिलको रूपमा अपनाउँदै आइरहेको छ। क्याभलरी राइडमा 21 जना पुरुष तथा महिला घोडसवारहरू सहभागी छन्। यस खेलका ग्रुप कमान्डर हुनुहुन्छ जमदार लोकबहादुर सुनार। Cavalry ride, popularly known as drill ride, is believed to have begun from the Great Britain. Later part in the event, the group commander of cavalry drill ride is Warrant Officer 2nd. द्वारा गेटको आकार बनाइसकेको छ। आदरणीय उपस्थित महानुभावहरू, यति बेला ट्र्याकर डग जस्टिनले अपराधी पत्ता लगाउने कार्य गरिरहेको छ। Ladies and gentlemen, dog Justin, German Shepherd breed, is a tracker dog and is illustrating his tracking skills at the moment. क्याभलरी राइडमा यति बेला लान्सद्वारा स्वस्तिकको आकार बनाइएको छ। The riders are forming the shape of a swastik symbol through their lance in the cavalry drill ride. अहिले घोडाको नालको आकार बनाइएको छ।
The final formation, riders have formed the shape of a horseshoe in the cavalry drill ride. शत्रुमाथि धावा बोली बर्बाद गर्ने कार्यलाई अबको प्रस्तुतिमा देखाइँदैछ। यस टेन्ट पेगिङमा घोडाहरू 50 देखि 60 किलोमिटर प्रति घण्टाको दरले दौडनेछन्। Watermelon and ring and landscape. In the sword and watermelon game, the riders will cut the watermelon hanging on the pole. Distinguished guests, ladies and gentlemen, now we present vaulting and acrobatics. Vaulting is by 6 equestrians. Similarly, acrobatics on horseback is being presented in the left part of the ground. The riders of vaulting and acrobatics require extreme balance and synchronization with the horse. यस मञ्चको बायाँ भागमा पियुट परशुराम बुढा मगर र पियुट फारम सिंह थापाले एक्रोब्याटिक्स कला प्रदर्शन गर्दै हुनुहुन्छ भने मञ्चको अगाडि प्रदर्शन भइरहेको भल्टिङमा भाग लिने सवारहरू हुनुहुन्छ। हुद्दा रामकृष्ण अधिकारी, सिपाही ईश्वर अधिकारी, सिपाही निर्मल विक, सिपाही विक्रम श्रेष्ठ, सिपाही नरबहादुर भण्डारी र सिपाही नेत्रराज सञ्ज्याल। Being displayed. Back in the 18th century, pony horses were used to deliver newspapers, postals, and different items across long distances. The drill demonstrates the technique to lay the horse on ground for rest during these deliveries. It is also interesting to see the horses rest on the ground when people generally think horses do not lie down. पार गर्नेछन् भने पुरुष सवारहरूले सोही जम्प बिना रास र रिक्याप सकुशल पार गर्नेछन्। Ladies and gentlemen, 6 bar and race. 6 bars are led at the center of the pavilion. The event illustrates 3 female riders crossing the bar while the male riders. यस खेलमा सहभागी सवारहरू हुनुहुन्छ सिपाही हरिकुमारी गुरुङ, सिपाही शारदा केएम, सिपाही सरिता श्रेष्ठ, हुद्दा सूर्यबहादुर लम्साल, हुद्दा सबिन कुमार पोखरेल र अमलदार राजन थापा।
राइटबाट चेस्ट नम्बर 6 उपसेनानी मदन राउत बाहिरिनु भएको छ। Chest number 6, Lieutenant Madan Raut has been eliminated from the musical ride. म्युजिकल राइटबाट चेस्ट नम्बर 1 सहसेनानी विकास थापा बाहिरिनु भएको छ। Chest number 1, Captain Vikas Thapa has been eliminated from the musical ride. Ladies and gentlemen, the participants still in the musical ride game are chest number 2, Captain Pravesh Kharka, chest number 3, Captain Nima Sharma, and chest number 5, Lieutenant Dibin Thapa. म्युजिकल राइटबाट चेस्ट नम्बर 3 सहसेनानी निमा शेर्पा बाहिरिनु भएको छ। Chest number 3, Captain Nima Sharma has been eliminated from the game. The dogs from Bhairav Vahan Company are demonstrating a relay race with an obstacle course on the western part of the ground. The dogs of Labrador and Cocker Spaniel breed are participating in the race. खेलको रूपमा समेत रहेको छ। यहाँ सञ्चालन भइरहेको हर्सबलमा टिम ए मा प्रमुख सेनानी श्री उत्तम कटवालको नेतृत्वमा र टिम बी मा सहसेनानी श्री परशुराम राज पाण्डेको नेतृत्वमा खेलाडीहरू हुनुहुन्छ। यो खेल अन्तर्राष्ट्रिय नियमअनुसार 10-10 मिनेटको खेलिने भए पनि सीमित समयका कारण यहाँ 3-3 मिनेटको खेल सञ्चालन गरिनेछ। हर्सबल खेल यस वर्षको घोडे जात्रा समारोहमा नयाँ खेलको रूपमा समावेश गरिएको हो। Ladies and gentlemen, horseball is conducted between two teams of 4 members each, making a minimum of 3 passes between 3 different players of the team and then scoring a goal through a vertical hoop goal. The game is also the national game of Argentina and locally famous by the name Pato, which literally means dog. Ladies and gentlemen, early versions of the game in Argentina used a live duck inside a basket instead of the ball that we use today. The game is introduced as a new event in the ceremony today. Ladies and gentlemen, all 2 sets of 3 minutes each will be conducted due to time restriction. Team A Blue under the command of Lieutenant Colonel Uttam Katwal and Team B Red under the command of Captain Parshurama Pandey are competing in the event. Ladies and gentlemen, now we present dog obstacle and cross-country jump. यसैगरी क्रस कन्ट्री जम्प लोकबहादुर सुनार, हुद्दा सूर्यबहादुर लम्साल, हुद्दा रामकृष्ण अधिकारी र अमलदार रामचरण नेउपाने पूर्वी पाटाबाट हुनुहुन्छ भने हुद्दा खिलदोज खड्का, हुद्दा सबिन कुमार पोखरेल, सिपाही रोशन कुमार श्रेष्ठ, सिपाही रविन बाबु बगटी पश्चिम पाटाबाट हुनुहुन्छ। प्रस्तुत हुँदैछ हंगेरियन पोस्ट।
हंगेरियन पोस्ट घोडा र सवार बीचको समन्वयको उच्चतम कला हो। सवार र घोडा बीचमा सौहार्दता Combined jump will take place. 6 horses from Nepal Cavalry and 4 dogs from Bhairav Bahan Company are performing the combined jump at the moment. जसमा सवारहरू हुनुहुन्छ जमदार लोकबहादुर सुनार, खुद्दा सूर्यबहादुर लम्साल, खुद्दा पोखरेल, खुद्दा रामकृष्ण अधिकारी र अमलदार रामशरण नेउपाने। अतिथिगण, महिला तथा सज्जनप्रेम घोडे जात्रा समारोह 2077 का प्रमुख अतिथि सम्माननीय राष्ट्रपति एवं नेपाली सेनाका Arrival of the chief guest, Right Honorable President and the Supreme Commander of Nepali Army, Mrs. Vidya Devi Bhandari. All are requested to rise. अब सम्माननीय राष्ट्रपति ज्यूमा प्रधान सेनापति ज्यूबाट कार्यक्रम पुस्तिका तथा उत्सवहरूमा उल्लेखनीय भूमिका निर्वाह गर्दै आइरहेको छ। नेपाल क्याभलरीका कर्नल With the motto Speed, Devotion and Service, Nepal Cavalry has रहेको श्री भैरव वाहन गुल्म विक्रम सम्वत 1940 मा म्युल ब्याट्री 8 गतेबाट भैरव वाहन गुल्म नामकरण भएको यस गुल्मले सैनिक डगहरूलाई आवश्यक तालिम प्रदान गरी गुल्मको डगहरू एन्जल पुन्टी र पुन्टीद्वारा मञ्चको सिमकुनाबाट टागन घोडा दौड सञ्चालन हुनेछ। यी डगहरू अगाडिको हातले टेकेर बस्नेछन् र बीचको डगले round of the event. The Bahan Company are demonstrating action drill at the moment. भएको छ। Present a cycle race among the participants of Nepali Army. डगबाट विभिन्न कला प्रदर्शनको क्रममा यति बेला हात Demonstrated in the central forward part of the ground. गरे सम्पन्न चार्जर घोडा दौडको पहिलो चरणमा
भने सिपाही राजकुमार खड्का प्रथम हुनुभएको छ। यसैगरी सिपाही ईश्वर अधिकारी द्वितीय र सिपाही सरिता श्रेष्ठहरू डगबाट यति बेला कला प्रदर्शनको क्रममा मञ्चको अगाडि मानिसले जस्तै डगले पनि प्राथमिक उपचार गर्न सक्छ। Heart of the handler, a technique of cardiopulmonary first aid treatment. Casper then called म केन्द्रित गराउन चाहन्छु जहाँ प्रस्तुत हुनेछ शो जम्प, जसमा पहिलो सवार हुनु where show jump is about to begin. The first participant of the show jump is technical warrant officer. सवारले पहिलो जम्प सुरु गरिसकेको हुनुपर्नेछ। जम्प एरिनाभित्र गइसकेमा तथा बाधाहरू पार गरिरहेको समयमा यदि सवार घोडाबाट 5 मिटर बाहिर खस्न गएमा खेलबाट स्वत बाहिरिनेछ र निर्णायक टोलीले स्टार्ट पोइन्ट यसैगरी सो जम्पमा तेस्रो सवार हुनुहुन्छ जमदार जगदीश घिसिङ। The competitors will cross all the laid obstacles in respective order of numbering of the obstacles. यसैगरी चौथो क्याभलरी राइड, जसलाई ड्रिल राइड पनि भनिन्छ। सैनिक क्याभलरीले घोडचढी कलालाई अनुसरण गरेको हो। हाल विश्वभरि सैनिक क्याभलरीले यस खेललाई आफ्नो नियमित ड्रिलको रूपमा अपनाउँदै आइरहेको छ। क्याभलरी राइडमा In the event, the group commander of cavalry drill ride is warrant. आदरणीय उपस्थित महानुभावहरू, यति बेला ट्र्याकर डग जस्टिनले अपराधी पत्ता Justin, German Shepherd breed, is a tracker dog and is illustrating his. The riders are forming the shape of a swastik symbol through their lance in the cavalry drill ride. Formation riders have formed the shape of a horseshoe in the cavalry drill. Similarly, acrobatics on horseback is being presented in the left part of the ground. The riders of vaulting and acrobatics require extreme balance and synchronization with the horse. सोही जम्प बिना राष्ट्र रिक्याप सकुशल पार गर्नेछन्। Ladies and horseball is conducted between two teams of 4 members each, making a minimum of 3 passes between 3 dips. Ladies and gentlemen, now we present dog obstacle and cross-country jump. Ladies and gentlemen, the winner of musical ride, show jump, warrant officer second, Jagdish Kissing, with the participating horse. The winner of show jump, Private Om Prakash Yadav, with the participating horse. तर्फबाट हार्दिक कृतज्ञता ज्ञापन गर्दछु। धन्यवाद। Ladies and gentlemen.